Fy enw I yw Iona a dwi'n gweithio fel ymgynghorydd addysg i'r cwmni Excell. Diogelu ag amddiffyn plant, adrodd am bryderon. Bwriad y pwyntiau canlynol yw i rannu hefo chi hysbysu os oes gennych unrhyw bryderon diogelu pan yn cario allan unrhyw waith llanw mewn ysgol neu feithrin. Os oes gennych unrhyw bryderon am ymarfer diogelu o fewn ysgol, dych chi'n gweithio ynddi, neu yn bryderus am sut mae'r ysgol wedi delio hefo mater diogelu plentyn, mae'n bwysig codi eich pryderon efo'ch Rheolwr Cyfrif, eich account manager, yn y lle cyntaf, i gael cyngor ganddyn nhw. Mi wneith eich Rheolwr Cyfrif gysylltu hefo Lloyd sydd yn gweithio fel arweinydd diogelu yng Nghymru Supply Excell. Mi fydd eich pryderon yn cael ei trafod gyda'r ysgol a'r camau addysg yn cael ei dilyn. Os oes gennych unrhyw bryderon sydd yn ymwneud ag aelod o staff, mae'n hanfodol bwysig eich bod yn rhannu hyn hefo'r pennaeth. Os yw eich pryderon yn ymwneud â'r pennaeth ei hun, yna rhaid cysylltu hefo aelod o'r llywodraethwyr yr ysgol sydd yn gyfrifol am ddiogelu yn yr ysgol. Os oes gennych unrhyw amheuaeth, cysylltwch hefo'ch Rheolwr Cyfrif a wnaeth ddelio hefo'r mater yn brydlon. Os yw plentyn yn gwneud datgeliad neu honiad i chi ar fater diogelu, neu os ydych yn dyst i unrhyw beth sydd yn codi pryder arnoch am blentyn, mae nifer o gamau i'w dilyn ac mae'n hanfodol eich bod yn ei dilyn. Yn amlwg, mae disgwyl i chi aros yn dawel heb o'r ymateb. Peidiwch â dangos unrhyw fath o sioe a gwrandewch yn yr astud ar beth sydd gan y plentyn i ddweud. Ceisiwch neu cyswllt llygad gyda'r plentyn os yw hyn yn addas ac os mae'r plentyn yn weld yn gyfforddus. Cofiwch ailadrodd fod y plentyn yn gwneud y peth iawn yn rhannu hefo chi. Mae hi'n hynod o bwysig eich bod yn gadael i'r plentyn wybod fod hi'n angenrheidiol i chi basio unrhyw wybodaeth mae nhw'n ei ddatgelu ymlaen i aelod o staff yr ysgol a fydd yn gallu ei helpu. Peidiwch byth o dan unrhyw amgylchiadau addo i'r plentyn na newch chi rannu ei pryderon. Os yw'r plentyn yn ffeindio hi'n anodd rhannu hefo chi, rhaid i chi ffeindio y person diogelu dynonedig o fewn yr ysgol i holi mhellach. Mi fydd na aelod o staff o fewn yr ysgol a fydd yn gallu annog y plentyn i rannu ei pryder. Gadewch i'r plentyn rannu ei bryder yn agored gan sicrhau eich bod yn gofyn cwestiynau agored. Peidiwch byth â gofyn cwestiwn arweinol na roi prompt iddyn nhw. Os ydych yn arwain y plentyn tra mae'n datgelu, mi all beryglu unrhyw achos mae'r heddlu yn ei gymeryd yn y dyfodol. Peidiwch â torri ar draws y plentyn tra mae o'n hu'n siarad a peidiwch â gofyn i'r plentyn ailadrodd. Mi fydd hyn yn brofiad dramatig iddyn nhw ac mae'n debyg fydd rhaid iddyn nhw ailadrodd y profiad rhywdro eto. Yn dilyn y datganiad gan y plentyn, mae'n hanfodol bwysig i chi wneud nodiadau yn sydd bin. Ceisiwch ysgrifennu beth ddigwyddwedodd y plentyn gan ddefnyddio'r union eiriau os yn bosib. Wedyn, rhaid adrodd yn ôl i'r person diogelu dynodedig heb oedi. Mi fydd gan rhai ysgolion neu meithrin faoedd ffurflenni mewnol i'w llenwi. Os ydych yn derbyn ffurflen, dilynwch y canllawiau yma. Cynnwys gwybodaeth sydd yn ffeithiau yn unig enghraifft amseroedd, dyddiadau, enwau ac yn y blaen. Rhowch fanylion am yr hyn yr ydych wedi'i dystioli, enghraifft cleisiau heb egluro'r. Peidiwch byth â chymeryd lluniau hefo'ch ffôn. Darparwch adroddiad clir a chywir o'r hyn a ddwedwyd gan y plentyn gan ddefnyddio ei geirfa nhw. Sicrhewch fod eich adroddiad yn wrthrychol. Rhowch ddyddiad a llofnod ar yr adroddiad. Gwnewch eich llawysgrifen yn ddarllenadwy. Cadwch gopi i chi eich hunain rhag ofn fydd angen cyfeirio ato yn y dyfodol. Hwyrach na chliwch chi ddim byd am ganlyniad eich adroddiad diogelu DPP oherwydd cyfrinachedd.
Hwyrach ceich glywed fod y camau priodol wedi cymeryd gan yr ysgol neu'r feithrin. Mae gofyn i staff Excell roi gwybod i'r Rheolwr Cyfrif os ydych chi'n codi unrhyw bryder diogelu hefo'r person yn yr ysgol sydd yn gyfrifol am ddiogelu, neu unrhyw aelod o staff arall os ydynt ar gael. Does dim rhaid rhannu manylion, ond mae hi'n bwysig cofnodi eich bod wedi rhannu eich pryderon hefo eich Rheolwr Cyfrif ac wedi dilyn y canllawiau yn gywir. Rhoi'ch wybod y canlynol eich Rheolwr Cyfrif. Dyddiad, amser, ysgol neu feithrinfa ac enw yr aelod o staff ddari chi rannu y wybodaeth hefo. I ailadrodd pwynt hynod o bwysig, mae rhaid i chi rannu unrhyw bryderon yn ymwneud â diogelu yn syth i'r person yn yr ysgol sydd yn gyfrifol am diogelu, y DSP, heb oedi. Peidiwch â gadael safle yr ysgol heb rannu'r wybodaeth hefo aelod o staff addas os yw'r person sydd yn gyfrifol am ddiogelu ddim ar gael, hwyrach fydd dirprwy ar gael neu aelod o'r tîm reoli.